Lakha 24 Deopani MAC constituency angkang Rongagora Degrum Teron arong mate Men Teron arong kachukim arta ningkan 75 kechok karcho amei kapadopon. Adap porphai 8 pen 11 apor an prekjam kapathu kejui asai padopondet pen aphi porphai 12 ahut Men Teron arong kachukim isi angthek mate long-e Deopani MAC Mukut Mahanta arideng pen sompidunlo. Adunthu rat ameipi kapadopon ahut tirikam ameiphu Rajen Teron pen mei chepahemphuponsi mei along Karbi Anglong Autonomous Council EM Jagat Sing Engti alohi sarpo aman pen chetongdun. Manpeng alohi MAC Mukut Mahanta, KSA ameiphu Simeon Rongphar, SGB Jones Tisso pen chenglok penang an kethe keding atum ta chetongdun rinti. Suresh Lekthe pensi mei kepha alamthe klardak pen kachetongdun arat atum aphan than pachiniponlo. Men Teron arong mate Degrum Teron arong kachukim cheng kedamtang ningkan 1946 aningkan pen pining ningkan 2021 aningkan anke arta 75 nangplengsi Platinum Jubilee karcho padoponlo. Haladak arong arat nimarli atum pen mei kangpu alun lunponsi mei pangchengponlo. Laso aphi Karbi Anglong Autonomous Council EM Jagat Sing Engti lapen MAC Mukut Mahanta atum arideng pen lo kimo ingpuponlo. Mei along EM Jagat Sing Engti lam kejaipon ateng ke lason methang arong karchopon thek apot kachoro pajir lapen lasonsi laso arong don 46 vet apot kangthirnei arong pemanji aphan bor-ipon tha puta pinkhat tekang. Anparta labangso arong arat atum aphan phan 100 corona dawai ke-enlapji aphan ta pinkhat tekang. Mei along rong kachukim cheng abangphu kep asatlang ke-un cheng, graduation ketangdun cheng, army kemandun, police, doctor, nurse lapen prekjam sorkar avoreng kelongdun atum aphan ta karcho padopon. Ningkan 1946 pen non pining an ningkan 2021 aningkan anke labangso arong Degrum Teron arong ke ningkan 75 kepleng pulo. Ta ahok pen itum pudam thekthe, atheke lahelo dak saruru atum labangso pirthe pen chi-otanglo. Amatsi itum ahok pen labangso arong keseng atarik lapen apor itum chinidetlo, lapen aningkan chinidetlo. Sitame itum akemang lahelo, itum labangso arong keseng arta le itum kelangdam kali. Voiphit sitame labangso arong along, halabangso ahut kecholongle pen danglok, kejunlongle pen danglok, kethe kere kave pen danglok, kasiksak thepik. Hen phirui ke-up kecho pen loksi kechepangreng lapen kechepangreng osomar aphan kechelana lason. Ta pini labangso ningkan 22 labangso arta 1999 pen non ningkan 22 adak kachelar lahelo matric college kepass atum, doctor engineer kepass atum, SR officer atum kelong do-o ajoine si labangso atum aphan itum karcho program aphansi itum labangso pini program petheponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.